A masa in ah hih banga hun hoih hun pha hong pia i biak Pasian in ah minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Hih lai munah mihing ci le sa hihna tawh kilawm lo ding hi phial mah ta se leng, hih lai-ah pawlpi mite in hong itin, siate in hong itin, hih lai-ah hun nong piak ngiat manun nakpitakin tuni i siapa, siapaupite, innkuan le pawlpi upate, pawlpi mite na vekpi tung uah a masa in ah nakpitakin ka lungdamna hong pulak masa nuam ing. I biak Pasian in i vekpi tung uah, na vekpi tung uah a thakin thupha hong pia ngiat ta hen. Tuni in ah mawtaw special guest nih zong hong kikhawm thei maw? No a pan a kikhawmkhawm em? Kei a pan a khat vei hong kikhopna hi. Hih lai-ah maw, Sia Pau le hih ei ka piantit pai sese ngatkhia maw? In Nu Lian, Siamah Lian, amau nupa zong hong kikhawm thei, ko ama na kimu thei, tun hih lai ka muh ciangin nakpitakin angtang ing cih hih lai mun panin ah hong noset nuam ing ei. Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. In nakpitakin lungdam kei, ka min pen David Dong hi in ah, ka pianna khua thum nei e, pianna khua, khankhiatna khua, tenna khua le nasepna khua ci-in ah khua thum nei in ah, ka pianna bel Vaivet hi maw. In kum 4 ka phak ciangah Dalkhai-ah teng in ah kum 9 sung tua lai-ah om in ah, tua lai pan ah 2006 a kipan ah Naypyidaw i Kawlgam khuapi ah tua lai munah Pasian nasem dingin kipan in ah Topa'n tuni dong cing lo hi mah hi ta se leng kum 13 sung hong kalsuanpihna hi in ah, Pasian thupha hong piakna tawh 2011 in ah zi na nei in ah, tanu khat, tapa nih Topa'n thupha hong pia hi. Halleluiah. Ka tate min zong pen Sian Lun, Sian Lian, Sian Van maw. A sian vive hi ung ei, ko in ka Topa hang bek a cih ka deihna uh hi maw, ko hoihna dena la a i sak i phat, kei hoihna khat zong om lo, ka Topa a lutna hang, ka Topa a letna hang le ka Topa hong angvanna hang hi ci-in ah ka tate min pen ko a dingin ah kam in ka gen zo kei zong ka teci ngiat uh hi, ka mualsuang uh hi, Topa hoihna mualsuangpi hi ci-in ah tuni a masa in ah hong pulak nuam ing. Nakpitakin tuni hih i pawlpi pen nakpitak kei a pan a lamdang muh thak tampitak zong nei ing maw. In hampha kisa ing, hih pawlpi ah kong kihel khak, tua ka cih ahi zong hamphatna tampitak a ngah khin hi ing cih tuni in ah hong pulak nuam ing. Bang hiam cih leh i hun paidan hong ket tak ciangah hih pen hih lai-ah a zahtak huai Pa Pau, Sia Pau in zong thei in cin, ko kikum thei zel in, international level mahmah e. Tu laitak ko GLS and GLN cin, Global Leadership Summit, ahih kei leh Global Leadership Network ci-in ah, August kha nipi masa Friday le Saturday ni nih kibawl, tua i a deihna bulpi zong pen hih dan a time management hi pen e. Hun pen pulpit tungah dingto in ah mic khawng puk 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 cihsak cihte pawl pen amau zadah peuhmah e maw. Ei a pen ko ka na kipat ta hun a, ko ka kipat ta uh sang no lettui a na na zang uh cin, nakpitakin hampha kisa ing. State sagih, state giat kong paina sungah i kimaitang phatna hi lo, live pan a na enten zong na na tel henla, hih hun zat dan pen a etteh huai mahmah hun zat dan hi. Bang hang hiam cih leh sau lo lo, hunpi sau, hun sung teng sau lo napin tampitak nasep kizo hi cih maw taw. Tua mahmah tunin kei a dingin ah ka thalakna a masa in teci pang nuam ing, nakpitakin lungdam. Lai Siangtho tuni i kikupkhop dinga kong teel Lai Siangtho in ah Khang Tangthu Masa, hih Lai Siangtho ka sim ma in ah ciamnuih khat hong gen leng. Russia te khat le American te khat le Japanese te khat amau tukhawm in ah tua lai munah bang thu kikum hiam cih leh, amau i a kikup uh thu pen debate na, debate na maw, debate na kinei in ah Russia pa in ah aman hong pan masa penpen e. Bang hiam cih leh, a beisa hun a ko zong Russia te khat tawh kimu in ah, kei pen Mangpau tua zah lua siam lo lo ka hih ciangin, a hotel ah an nekhawm ding ka nek laitak vua, aman nang tu zingsang i an nek nading thungetna hong nei ung ci-in ah, kei zong in Burmese ci-in ah Kawlpau gen ngamgam e. A tel hiam a tel lo hiam bel thei kang. Tua ciangin a zing ciangin kei zong a Mang sawl mah a masa tun, nang tuni an nek a ding lungdam kohna hong nei uh ka cih leh aman zong in Russia ci pah lian e maw. A kithuk ngekngek, Russia te pen ka ngaihsut ciangin mi thuk ngekngek a uk khat hi inteh cih khat maw. In ah, Russia te khat le American te khat le Japanese te khat hong tukhawm in ah, tuangtut khop tenga debate nang nei inah Russia pan hong pan masa pen inah ko Russia te pen leitungah a minthang mahmah, thauvui thautang lak zong a minthang hi ung. Tua banah khapi tungah zong a tungto masa pente hi ung ci-inah kiphatna maw hong nei masak cianginah American pa zong lungkim dek lo ahih ciang aman zong ko American te zong leitungah khapi tungah Neil Armstrong a cih pen na theih ding mah a lan a phut masa penpen le hih khapi ahi lo hih cu dangte zong a kah masa pen hi ung ci-a hong gen tak cianginah Mars khawngah zong a kah masa pen hi ung ci hong gen tak cianginah Japanese pa hun hong tung ta. A gen ding thei vat lo. A lawmte pen a ni le a kha khawngah ang gen ta ciang bang tawh kiphat leng hoih ding hiam ci a ngaihsut laitak a lungsimah bang om ci ko Japanese te pen Japan gam pen ni maw a sa mahmah ni tungah a kah masa pente hi ung ci ci. Tua ci a cih tak cianga American pa le Russia pa kianin hih zah a a sa ni pen no Japan te bangci dan kah zo nai vuam a cih tak cianga Japan pan a damtakin dawng a no American gamah hih nitumna lam gam lamah sun ahih laitakin ko lamah zan hi a ko sunin na kah lunah zanin damtakin na kahto khiankhian hi ung ci ci maw. Ngaihsut huai veve maw. Ina nakpitakin lungdam Lai Siangtho simna nei ni. Khangtangthu masa a lian 4 a neu 9na pan sim ni. Khangtangthu masa a lian 4 a neu 9. Jabez a kici mi khat a sanggamte sangin a pahtawi huai zaw hi. A nu in gimpi in amah nei ka hih manin ci-in a min Jabez a phuak hi. Jabez in Israel Pasian tungah thu ngen a, kei thupha hong pia in ka gamgi hong kikeksak in. Kei thupha hong pia in ka gamgi kikeksak in. Kei hong ompih inla kei hong gimsak lohna dingin siatna panin hong kem in, a ci hi. Tua ciangin Pasian in ama thungetna a pia hi. I simkhiat Pasian kammal Topan thupha hong piaksak ta hen. Tuni i thulu dinginah a pahtawi huai zaw mi ci ni. Bang hang hiam cileh Jabez a kici mi khat om a, a sanggamte sanginah a pahtawi huai zaw hi. Amah in Israel Pasian tungah thu ngen a ci cianginah tuni i thulu dinginah a pahtawi huai zaw mi cih tawh kikum nuam i cianginah hehpihna tawh i kiangate na nohset unla maitai takin nang pen a pahtawi huai zaw mi hi teh na kici vo guai hehpihna tawh. Lungdam ei, cawng khat hong lut vat leng. Tutung hih kong dinna ka deihna a bulpi a lian penpen tampi lakah khat inah bang hiam cihleh i Kawlgam i khuapi Naypyidaw hi a, ken ka cih theih zel bang hiam cihleh ko i ka bulphuh ngiat uh pen Jerusalem panin kipanin Judah gam, Samaria gam, leimong dongah ka teci na hi ding uh ci ahih cianginah Kawlgam mi i hi a leh ei i Jerusalem pen i Kawlgam khuapi hi ding a, Naypyidaw hisak ding hang a, Naypyidaw panah i mission te kipan hinah Mandalay, Zangkong, Tawngji, Shan Pyine, Kayin Pyine cihte ah hih ngiat ding hiang. Tua hi cianginah hih pawlpi pen mission a vei mahmah pawlpi zani hih lai munah thunget nupite tawh thu ka nget vua leh mission nasem vive 10 val bang nei hiang. Tuate pen thu ngetsak ziahziah. Ahi zong ken tuni inah hih lai mun panah Naypyidaw ah zong mission nasepna, gammial nasepna hong kipan un cih pen kong thum ngutngut nuam hi. Kei tungtawn kipan un a ci hi keng maw, nomau mahmah Naypyidaw ah hong khah ngiat un cih pen a kisap a long hih American a om i sanggamte Naypyidaw hong ciah kik unla Naypyidaw mission hong sem un cih pen kong masuanpi hi cinah tuni a masa inah hong cawng ngia kikal hi ngei lungdam ei leh. Inah tuni i Lai Siangtho simna ah Jabez i a kici ama min a khatna Jabez i a buaina le a haksatna. Mihing khat a i pian nak le buaina le haksatna tawh kiveng cih bang om ngei lo. Bang hang hiam cileh naupangte nang a suah cianga a nuisa a suak lonah a kapsa a suak. Buaina le haksatna tawh suak. Ei tel le tel loh tawh kisai lo i pianpih a kipan i buaipih i haksatpih ngiat om. Tua hi ciah Jabez zong a nu inah gimpi in amah nei ka hih maninah cinah a min pen Jabez na phuak a, a min i a khiatna pen gimna a thuak mipa cih hi mawk ahi ve. Ei i neu lai i min dapte tawh kiko thei zenah kithuak lah mahmah hi. Jabez pen ama tel zong hi lo napi inah A min pen Jabez a kicih sialsial, a min i a khiatna pen gimna a thuak mipa hi mawk ahi ve. Ahi hang Jabez in ah tua mun panah Israel Pasian tungah thu ngen a ci. Halleluiah. Ama teel ahi lo mun pan a suahtak theih nadingin ah hong suaktasak thei khat bek om a, tua in ah Israel Pasian hi a cin, Israel Pasian tungah thu hong nget tak ciangin ah a sanggamte sangin a pahtawihuai zaw hi suakta hi. Halleluiah. Ko kiangah min lamdang nih om in ah khat pen a min hoih ka sak mahmah le lamdang ka sak mahmah hi in ah, galkap sungah amau om ahih ciangin tu laitak tan 10 lai a ki-on laitak hi in ah, tua tawh zong ka phawkna ka gen hi in ah, tan 10 a kiphi ding ciangin mailam hunah thei khang, tu laitak i gamah tan 10 i ong kei le pen tan lang ong lo zah mah tawh kibang ahi ve. Ahi hang i gam sanit hong kilaih ding hi, American banga mailam hunah amau geltohna pen high school ci ding in ah tan 10 le tan 2, tan 10 ong le ong lo in ah i nuntakna decision bawa sung phiatchiat hong hi nawn lo ding cih pen i thungetna le i lamet mahmah khat hong hi mawk ahi ve. Ahih ciangin bangbang hi ta zong i Kawlgam i thukhun hi mawk ahih ciangin ci in ah hih tan 10 phite tan 10 ong kei le pen a masuan university kah thei nawn lo ding, maban zom thei nawn lo ding a ci, vei lua ka hih ciangin va pai in ah ei mi teng kiangah thu va ngetsak zel in ah galkap sungah lut ding haksa mahmah in napi in, deihtaka va nget, va phul tantan va ngetsak in ah ka va pai tak ciangin tan 10 a phi ding khat kiangah nidang a bel kimu ngei, ken bel a min pen Pumpi ci dan a na na thei, bang hang ci ei mi sungah Pum Za Cin, Pum Khan Sut, Pum Za Mang cih khawng pum min pen tam pian e, a pum min tata zong pen a milian tata khawng hi pian hamtang e. Ahih ciangin Pumpi nang tan 10 phi ding na hih ciang kei thungetsak a hong pai hing, na min, nangmah in ah hehpihna tawh na deih dan ngiat in hong pulak masa ve ka cih leh, sia, a masa in ka thunget pulak nop pen ka min pen nang Pumpi, Pumpi hong ci in, Pumpi hong ci nawn ken ci e maw. Tua ciangin tua leh na min Pumpi lo bang hiam ka cih leh Bawnpi hi ci e. Aw, tua leh na min taktak bang ahia ka cih leh ka min taktak pen James Bond ci lian e. A bang hanga James Bond hi thei hiam na min pu, ei Zomite in i min in khiatna nei ahih ciang na min a khiatna pen bang dan ahi tam ka ci a leh kei pen a dottel pawl ka hih ciangin ka pu pen kei ka suah ding laitakah aman pen hih gamdang film et ciangin naingan cia Hollywood khawng et ciangin James Bond pen deih cih taka deih ci. James, Yoshin a et nak leh James Bond ahih nak leh en lo thei lo om ci. Tua laitaka kei suak lian ka hih ciangin, tua ciangin aman zong ama min pen Khual Za Cin maw, Khual Za Cin, James Bond ci lian e maw. Min hoih mahmah khat le min lamdang mahmah khat maw. Mang min la hi, Zo min la kihel lian maw. In, tua pen kei zong thu ngetsak in ah Pasian in thupha pia in ah tan 10 ong in tun mawbiak kum lina technical, technology tawh hia khat ka telkhial kei leh a kah laitak ahi ve. In min, i minte zong khat veivei khiatna nei mahmah maw, deihna nei mahmah. Jabez zong a min in khiatna nei. In, hih Matupi lamte i ngeina, hih Tawngbaite i ngeina le i ngeina i kibat lohna khatah amau pen a min pen a ut ut in phuak thei. Ei Zomite pen ei i tate min ahi hanga en phuak thei lo. A phuak dingte bekin phuak thei. Ahih ciangin nau min ap dia pawlpi mite khat va pai in ah ka va pai tak ciangin i nau min hong gen vua leh, thungetsakna nei nuam hi ciang, nau ap nuam hi ciangin ah ci-in ah nau min ka dot a leh amau a nau min pen bang ci leuleu ci, Nipi Bond ci leuleu e tua nau min zong. Tuate pen ka zuau hi lo taktak ahi ve maw. Live khawngah na en kha om le bel tei pah ding ahi. Ka min uh gengen ei ci kha lai ding ahi ve. In Nipi Bond bang hang Nipi Bond hi thei hiam ka cih leh ko pen kumpi nasem in ah hih Naypyidaw Kawlgam khuapi ah ka om pen angtang lua mahmah ung ci. Angtang lua mahmah ka hih ciangin ah hih Kawlgam khuapi ah om laitaka ka ta uh pen hih Kawlgam khuapi ah suak hi mawk ahih ciangin Naypyidaw a suak ka cihna Nipi ciang ka la uh hi in ah a daw teng ka phiat uh ci e. In ah a suak ka cihna tengah Mang min ka theihna Born, BORN Born, Nipi Born, Naypyidaw suak ka ci uh ci e. I thu i ngetsak ciang hih dan min za ngei lo mawk i ciangin Topa hih Nipi Born thupha hong piaksak in cih kei hi in ah hong lemciah lo keng senpi lo khat a om kei sam maw. In tua dan min in zong khiatna nei maw tawh. In ka gen nopna, kei ka sungpa pen a min zong a lamdang mahmah khat in ah Hau Gim Thang hi mawk ahi ve. Ka khua vuah hong tengto in ah a min a pualah pian ahi tam, ei khangluite pen i min zong kizui hamtang cih khat nei hi ve maw. Ahih ciangin amau pen ka khua Darkhai khua pen, ko kha khankhiatna khua Darkhai pen an khing khamna khua kici ahi ve. Bang hang hiam cih leh, gam sungah lo tampi tak nei uh e. Tua hi ciang amau an khing zong kham ngei lo, tua hun laitak haksa mahmah lah Tua ci kei cianga tua thu-um mi pawlkhatten, nupi thungen pawlkhatten deihtaka siansuan thu ngetsakin khatin thusuak kong nei e. Pa Thang aw, bangbang ahi zong maikal nipi cianginah na kizawh ah le Pasian mai-in ki-ap inla, na min khel nila, Hau Gim Thang paninah Hau Khan Thang ah laih ding hi hang. Bang hang hiam cihleh na khana gima minthang ding sang na khana minthang ding, a hoih lama minthang ding hoih zaw hi ci e. Bang hang hih min phuak hiam cihleh amah a phuak, a min phuakpa innah kei pen zi zong nei zo lo, ta zong nei lo, mite a zi a ta lo kuan vai tun le a zi a ta an dawn kei, kei an dawn ding zi le ta zong nei lo tun tangvala teksih peuhmah ding ka hih ciangin cin a nuntakna gim kisa lo mahmah ciang ka khana a gimpa hing cin Hau Gim Thang na phuah e kei ve. Ai ciang nupi thungenten deihtaka niangtui tawh laih in a niangtui awm inah, deihtaka thungetna tawh siansuan hong laih ni a kipan amah hong Pasian mah hong ki-ap inah a nuntakna hong kikhel hi. Hong kikhel inah gospel pai ding hun hong ut cihtang hutin gospel pai ziazian hi. Ko Tonzang neteng Tuiphum pawlpi ZBCM sung tengah gospel hong paipai, hong paipai inah a thugente bang tha kimah mahmah hi. Pasian zong zat cita zang hi mai. Amah pen lokho mi khat ahihna tawh amah i context pen lokho nasepna vive tawh gen e. Khat ve thugen bang kei bang ka mangngilh thei lo, ka thangah mahmah bang hiam cihleh a minthang mahmah khat. Bapi ah ci, hih lai-ah bapite om le thei pah in cin maw. Bapi ah thugen dia nitak nai 8 hun a va zat a leh a bapi khua pen tua kumah a buhte uh pen vui lonah kun lonah tang zeza mang e. Ei lamin bang i ci tam maw, buhpak i ci tam maw. Ai cianga tua teng vei lua thu ngetsaksak, thu ngetsaksak a thugen laitaka bapite zan ai ciang nasep gim a ciang amau lusu ziahziah, ihmu ziahziah he. Tua ciang a ban bang ci hiam cih leh, bapite aw, Pasian kammal, Pasian thu a kigen laitakin no na kunkun vua na buhte uh a tang hi, no tang lecin na buhte hong vui pan ding hi ci maw. Amah i thugente pen la hi, la nuihza khuai, kikhawng mahmah e, Pasian zong zang mahmah inah. Tua bangah a nuntakna ang kikhel inah a tate khawng bang mel hoih thei mahmah Pasian thupha tawh. Tanu, tulaitak bang tanu ngak nih tak bang nei lai ve mong, cawng ngian ni ngei a deihna om vua leh. A tanute bang a neu lai bang Korea menta mite a kisa liang ai ve. Kibang a kici liang kawt ta hin. Kei bang, tua i cianga a tanu khat bang tulaitak Pasian thupha pian Malaysia pasal nen amau nuamsa lel maw, amau tawkin. A tanu upa penpen bang a neu lai pen tua Korea men zatlan ong paw ci lai khong a, amah pen kum tan 4 khawng kai in a nungak ci lai mel hoih kisa luan min Korea menta mite tawh kibang ve aw, Pa Thang na tanute khe a ci kei in a tawpna ka zi ong suak pah lian e. Topa thupha san dan tuamtuam maw. In a min ong kilaih tak ciangah ama nuntakna in zong thupha ong ngah inah a inn uh pen kum 20 val a laih zawh loh aksi bang a kimu dekdek pen tu inah Dalkhai khua sungah inn hoih penpen ahi lo hang inah inn nuam penpen lakah kihel kha hi. Halleluiah. I biak Pasian minthang ta hen. Ka gennopna bulpi ute naute, Jabez inah a min pen haksatna a thuak mipa hi mah ta se leh Israel Pasian ong tungah ong zot tak ciangin ah Pasian a nuntakna ong laih a, a sanggamte sa a pahtawi huai zaw ong hi hi. Halleluiah. Joseph inah tapa nih nei inah a tapa upa penpen pen bang min phuak hiam cih leh Manasseh ci ve. I pu i paten bang a gen ciang ei bang Manasseh suan hiang a ci kei maw. Manasseh cih in a khiatna pen Pasian in Piancil a lian 41 neu 51na sungah bang gen hiam cih leh a tapa upa penpen a suak ciang Pasian in ka haksatna khempeuh le ka pa innkuan khempeuh a mangngilh in kei hong bawl hi ci. Manasseh i a khiatna pen Pasian in ka haksatna le ka pa innkuan khempeuh a mangngilh in kei hong bawl hi ci mawk e. Hih Manasseh sungah Pasian min khat zong kilo lo napi a khiatna pen tua hi cih ka ngaihsut ciang khat veivei i Zomite i min sungah a ut a le Cinza Lian khawng hi ding a hiang i khiat taka ka Pasian pen a za a lian hi ka deihna hi cinah a khiatna tua bang phuak pahpah leng kei bang hoih a sa kai ve. Tua ciangin ah Topa hih Joseph i a tapa a upa pen Manasseh hi inah Pasian ka haksatna khempeuh le ka pa inn sunga ka gentheihna ka pa innkuanpihte a mangngilh in kei hong bawl hi cinah a man tua min a phuah bangin ah tuni inah nang le kei Topan thupha hong pia inah i gam sunga i Zogam sungah i Kawlgam sungah i haksatna i leitang tungah i haksatna khempeuh a mangngilh dingin Topan hong bawl hi zaw hi. Halleluiah. I biak Pasian minthanna hi zaw ta hen. A nihna tapa hong neih ciangin ah Ephraim phuak inah tua Ephraim i a khiatna zong pen kei ka thuakna gam sungah Topan a pungin kei hong bawl hi ci. Halleluiah. I thuakna gam hih leitang inah ei leitang hi lo, i pu i pate leitang hi lo, hih leitang a i ten theih pen tuma kum 20 lai khawng a hi pan ahi ve. A hiang Topan hih gamah eite hong pungsakin dena i Sunday school teng hih lai hong tan si ciang ei a lang bang hong hi ahi ve maw. Tua hong pungsak pen i biak Pasian hi. Tua i biak Pasian minthanna le pahtawina tang ta hen. Jacob kum 140 hong cin tak ciang a tapa Joseph saminah thupha pia nuamin a mit zong mang ta cianginah Joseph in zong kei thupha hong pia ding ahih leh cinah ama i tate kial dena i gen Manasseh le Ephraim tonpinah amau Judahte i ngeina ah amau danah cin hi, tapa upa penpente pen taklam khut tawh kilawng ding thupha kipia ding. A nauzawte pen veilam khut tawh kilawng dinginah thupha kipia ding. Ahi hang tua laitakinah Joseph a pa mai hong khuk dininah Joseph pen Jacob inah Israel inah thupha hong piak khit tak ciang Joseph inah a tapa pen, a upa pen Manasseh pen a pa i taklam a koih. A veilam khutah a neu pen Ephraim koihnah thupha kipiasak. Joseph a et toh tak ciang a pa inah a khut na kipaihpelhsak ci mawk ahi ve tua lai munah. Hih Piancil a lian 48 a neu 19na ah, Piancil a lian 48 a neu 19na ah leng Jacob Israel inah a khut na kipaihpelhsak inah thupha na pianah a taklam khut pen Manasseh tungah a koih ding kim lai Ephraim tungah koih hi ci mawk ahi ve Lai Siangtho ah. A veilam khut pen Ephraim tungah a koih ding kim lai pen Manasseh tungah koih tak ciang Joseph pen a tha hong linginah ka pa pen a kum 140 pha ta i cianginah zong teek ta, a mit zong mang ta a, a khuak zong hoih nawn lo kha ding hi cinah amau ngeina khat a pan a palsat khat hong suak ta mawk hi ciah a pa khut thakhat thu-in la inah, pa aw, nang khial hi teh, nang khial hi teh. Hih Ephraim pen na taklam khut tawh na lawng ding hi kei. Na taklam khut tawh na lawng ding taktak pen hih Manasseh hi. Oh, Manasseh, so, hi mai. Hih Manasseh, Manasseh pen kei ka tapa upa penpen hi ci-in a pa taklam khut lakkhiatsak inah Manasseh lu tungah koih ding a sawm laitak ci ve. A pa inah khut dokkhia inah Ephraim tungah koih veve a, ka tapa aw, ken thei ing, ken ka thei hi. Ka thei hi, ka thei hi, ka ta aw, ka thei hi. Amah zong a cih pen, Manasseh zong, na tapa upa penpen zong mi khat suak dinga amah zong lian ding hi. Ahi zongin amah sangin a naupa Ephraim lian zaw dinga, a suan a khakte minam lian khat a suak ding uh hi, ci. Halleluiah. Ken hih tangthu ka sim cianginah i ngeina hi lo hi. Ahi zong hih lai sungah ngeina thu a gen hi lo zaw inah Pasian in nang le kei bangzah ta ngit cih pen Jacob nuntakna tungtawnah hong lak hi zaw hi. Halleluiah. Hih Ephraim le hih Manasseh pen bangmah zong bawl thei nai lo hi. Ahi zong a pa inah thupha a piak ding cianginah a nauzaw tungah a taklam khut a koihna pen kilawm lo hi. A kilawm lo thupha pen Ephraim in a ngah kha hi. Tuni nang le kei hih leitang tungah i ten theihna, tuni hih ciang dinmunah Topan hong lak, hih i din theihna, hih inn le mawtawte i neih theihna, pawlpi i neih theihna, na khempeuh pen ka ngaihsutsut ciang Topan nang le kei a dingin a taklam khut hong kipaihpelhsak hi zaw hi. Halleluiah. Biakinn pipite pen hih gamte na zuak ziahziah na, en i lei zawh ziahziahna pen Pasian in ei a taklam khut hong kipaipelhsak hi zaw a. Hih gam sung kong tun cianginah homeless tampi takte na khutdawh ngen tampi tak om a, Zomi a kici limlim homeless zong om lo a, bang hang hiam cih leh Topan nang le kei a taklam khut hong kipaipelhsak hi zaw hi. Halleluiah. Halleluiah. I biak Pasian minthanna hi zaw ta hen. Tua tawh za lian hi vo te le. Hih za ah lian itna leitungah, vantungah Topa bek mah in a nei hi. Hih American te leitang tungah amaute sang a lian zaw ding le amaute sang a pung zaw ding Topa in hong bawl a. Tu laitak hih gam hih leitang tungah, tu laitak ken bang ka et ciang mailam hunah hih gamah state i a lian penpen ding khawng, state president ding khawng ei mi i sate hong suak ding cih pen Topa hong hehpihna hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua i biak Pasian minthanna le pahtawina khempeuh tang zaw ta hen. Tawngphat kei teci hong pang baleng Topa hong hehpihna ahi zan, ahi zia. Kei pen ka pian ma maw, ka pian ma nangawn Topan hong it zia. Ka nu sung pan ka pian ma nangawn Topan hong it zia. Nang zong Topan itna na ngaihsun lecin tuni hih kei ka teci pan kawmin. Bang hiam cih leh Vaivet khua ka pian vua a za ngei zong om nu cin. Ka pate pen zu ne mi ahih cianginah amau ko unau li bek, ko unau li bek piang pan e tua in. Zu ne inah tua zu a nek laitaka amau zana meilah de inah zu ne a zan hakinah zan 12 a sa ciang a zu nekna inah a meivakna sik pen bompi na hi ahih cianga puak dinga so nainai ahi ve. A so nainai ciang ei lawmte i bom pen puak dia so nainai hi lo maw, hih pen pai vo pai vo zawng ni, dum sung va khia ni cinah dumpi sungah va khia uh e. Inntekpa pen zu kham ta ahih ciang kitom. Ka pu ka pa gam nong nong deihgawh man vua, nong hazat man vua, nong paihsak uh hi. Ka pa in lo lai-ah mangsep a, mei tawh nai 20 le nai 4 a hal a puak lo hi. Hong top kiksak uh cih ciangah tawm kik in ah mei vak kik. Ka pate zan 12 sat ta, bangbang hi le ko zong kikhen hut ta ciang ka na ciah ning ei ci ciah suk in ah, lum ding a lukhap a ngalh lian a le bom, tua bompi pen puak zai lian e. Luang giat khong sih khat a si zihziah e. Tua laitak hih thu bang hang hong gen ka hiam cih leh, tua laitakin kei piang nai lo hing. Ka nu le ka pa le ka ute li bek piang pan hing. Pasian in kei tungah a taklam khut hong ngalh lo hi zenzen leh, tua a kipan in ah ka nu le ka pa na na ciah, minute 5 khong na na ciah man kei leh ka nu le ka pa si leh, kei tuni in ah hih lai munah kong din theih nading mihing a zong piang lo kha ding hing. Tua pen i pian ma nangawn in i Topa in a taklam khut nang le kei a ding hong kipaihpelhsak hi khin hi vo, ute naute. Topa a ngitna tua zah lian hi. Halleluiah. I biak Pasian minthanna hi zaw ta hen. Hong gen beh lai, ko vai vet ah ka nu pen hong dam loh luat tak ciangah kei tua laitak kum 3 bek pha pan in ah ka nu hong dam lo lua e. Khangluite'n a sih ding khong uh thei khol ngiat ahi ve, tua laitak a lamdang, tulaite'n i theih khol lo hang maw. Kei dam zo nawn lo ding cih pen tel lo mahmah ciah ka pa hopih in ah tua laitak ko unau 10 khan, u aw, bangbang ahi zong nang le kei pen a kivang ngaih ngiat i hih ciangin ah ta 10 hong neihpih khin, hong it lo mahmah ing. Kei lah a sawt lo in hong paisan ta ding ka hih ciangin ah, zi na nei nawn kenla i tate tawh nuamsa takin ka om loh ciang na om in, ci e. A hiang ka nu a pen tua tawh khawl lo in ah, ka nu in ah ka pasalte i lunggulhna pen tel lo mahmah e. Bang hang hiam cih leh, ei Zomite bang diakdiak bang, lupna tung a ngak bek pasal khat nangawn in zi kideih lai hi maw, ka hih ciang maw. Ahih ciang ka nu'n tua tel lo mahmah ahih ciangah, a zenzen in zi na neih khak, zi na nei kenla, hih i tapa zong kum 3 bek pha pah neu pen hehpihhuai lua ahih ciangin ah, kei om nawn lo ding, pa lo tawh nungtat ding pen hehpihhuai lua, kei nong ngaih laiteng na na nusia kenla, ahi zong zi na neih khak zenzen leh zong na paipaina na na tonpih in, ci-in ah ka nu in ah vaikhak hi ci. A vaikhak ciangah ka nu zong a sawt lo a hong nusia takpi, kei lah na kum 3 bangmah tel nai lo. Ahih ciangah ka pa lah ka nu hong nusia ciangah a teekuai teng tawh zupi ni khat a beel tung khat teep ahih leh beel tung nih bang teep ta. Sun tawh zan tawh peng nawng den kei. Kal khat bang ahih ciang ka nu mel ka muh loh zawh a sawt ciang ka pa kiang khua sungah ka nu a vakna pan hong ciah nai lo va sam ni ci-in ah ka pa sam in ah khua sung vak in ah numei khat a samsau khat nung pan mu in ah ka nu sa in ah, nu aw, hong ngak in, pai in, hong ciah in, na khua sung vak hong ciah hak luate ka cih ciang ka pa pen a nak ngek na luai ciangah hong tuah vingveng in ah hong koih. Tua ciang kei zong neu, a neu tei pawl ka ciang ka pa kiang, pa aw, ka nu den a khua sung vak ahi lo hi na cih leh lo lai a giak hi ding hi, lo a giak hi ding hi, lo buk ah ei va pai ni la ka nu tawh va giak khawm ni ka cih ciangah ka pa na nu lo buk a giak hi kei a si hi, hong kileh kik thei nawn lo hi hong cih tak ciangah kei ut lo ka cih ciang ka pa ban pan ka kaih veve tak ciangah ka pa in ah leitungah kei ka zi ngai in ah maw, ka zi ngai in ah hih banga khitui naptui tawh om in ah ka tapa a nu ngai a a kahkah sang si in ah ka zi kiang pai zaw le ung, kei a ko a ding hamphatna hi zaw inteh ci piangthak nai lo ahih ciangah tua hong teel in ah zusa tul zusate a kithahna zusa za puaisen hong la in aman hong ne. Aman a nek khit ciangah kei hong pia, kei hong piak laitakah ka nunoten Pasian i hong kepna tawh ka nunoten hong mu in ah hong kaikhia in ah hong selcip. Ka pa pen sun nih le zan nih ihmu cip. Tua khit ciangah, zu nak nek lo mahmah, ama zusa tul nek mah zu nak nek lo mahmah te tua a zute na phisi khat hong suak in ah luak cih takang lua in ah hong dam e. Hong dam tak ciangah a lungleng luai ciang amah zong, bangbang hi leh, Mizo gamah va zin dingin, sum ka va zong ning e ci sum zong dia va pai in ah kha 6 a kai ciang hong tung in ah, numei khat hong ciah e. Pa kua hiam ka cih leh na nu ding hi ing ci pah e. In ka nu le ka pa i kithiamna zua kei tua lai-ah hong tontohpih pah in ah Dalkhai ah ko a pem e. Tua lai munah haksatna tampi tak nawk in ah tua lai munah a lamdang mahmah khat ah, ko vaivetten pawt pusuak ka cih uh ciang pawtkhia ci e. In hiah Manipur lam a tung ngei lote bel lamdang sa ni uh cin maw. Na pawtkhia uh ka cih uh leh pusuak vo ka cihna hi pah e. Tua pen ko Dalkhai lamah te lamdang sa lua mahmah ahih ciangah i neu lai ka lawmte khat pusuak zel tum zel ahih ciang siate kiang, Sia Thang Sian Mawng pawtkhia ka ci a leh tua kipan ka min pen Thang Sian Mawng pawtkhia ciang kisam hi ta e. I guallelhna ka leh tua dan a hong kiko sawnsawn lai ahih ciangah mipi mai bang, mi mai a ding lai khawng hilh leng bang ka ngawng bang tu dong mah a tang zo nai lo, ka ngawng bang mipi mai lai hong kizuihsak ciangah a langkhat lamah a sawi den e. Lawmte nong mu ciang ta ngiat ta di hong ci lai ve. In tua teng tawh kikhang tun khatvei siaten na sam sau lua va met in hong ci-in ah, hong kaihsak zel e hih lai pan maw. Nap thei peuhmah e ka pa, lawmte kha sam hong metsak ding dong koi kua kuaman hong metsak nuam lo ka ngaihsutsut cianga nu lah kinei lo ai cianga kinamsia piana kuaman hong metsak nuam lo na hi gige ai ve. Ka pa kiang ciah inah, pa aw bangbang le kuaman ka sam hong metsak lo, nuam lo ciah nangman nong metsak kisam ding ka cih le temteh sa mek veve khat hong lai inah tua tawh ka sam hong metsak toto inah ahi lam kolh napi in, ahi lam zong kolh napi in a dek kolh to zaw lai ei cianga hong a zing ciang sang kah pai kim lai pen lawmten min khat hong pia lai a ngong kolh a ngong kolh ci pah lian. Ka laisai tua bang guallelhna teng tawh kinungta inah ahi zong ute naute kei hoihna hi lo in ka neu lai thu pen tua kong gen theih pen, kei hoihna hi le kei pen hih leitungah om nawn lo ding, tuisaka zong a piang lo ding khat hi napi in ka piang zenzen le zong nih vei bang ka sih nading mun om hi napi in Pasian in tuni a taklam khut hong kipaihpelhsak inah kilawm lo zah dongin thupha hong pia inah Naypyidaw leitang tawh ama nasem ding hong teel hi. Halleluiah. Hih leitungah bawngnawi le khuaizu luanna gam a kici mite khempeuh in pai dingah a lunggulhna gamah ama lungdamna thu tangko dingin tunin hih lai mun hong dingsak. Tua biak Pasian minthanna le pahtawina tang ta hen. A nihna ah Jabez i thungetna ci ni. Jabez inah ama haksatna khempeuh pen thungetna tawh Topa maipha hong tunpih inah Topa maipha pen thungetna tawh hong zong ngiat hi. Topa, nangman hih ka haksatna teng lakkhiatsak lecin ka pianpih hih haksatna khempeuh pen tuisuak lel dinga ci-inah Israel Pasian Topa kiangah thungetna tawh hong paipih inah Topa maipha hong zong hi. Ute naute, tuni-in ah i haksatnate, a beisa i haksatnate, tu laitakah i haksatnate thungetna tawh Topa maipha zongin Topa kiang tunpih ngiat ding. Halleluiah. Halleluiah. Lai Siangtho sungah ka et ciangin mi nih i thungetna a dawng siusiu ka muh pen Jabez le David. Kumpi David i thungetna tawmkhat ensuk leng, ama i thungetna, aman zong a haksatna khempeuh, a lungkhamna khempeuh, a hih theih lohna khempeuh Topa kiangah hong tunpih inah, Late nambat 30 tang 8na sim leng, Topa aw, kei pen leivui ah nong bawl hi a, kei tu-in si leng leihawm sungah paisuk dinga leivui suak ding hing Topa. Leivui suak hi leng leivui in na min phat thei ding ahi hiam Topa? Nangma thumanna leivui in gen thei ding ahi hiam Topa? Ci-inah Kumpi David inah Pasian mai-ah ama i haksatna, hih laitak inah, hih mun laitak in David pen sihna tawh kituak haksatna a tuak ahi ve. Tua pen hong paipih tak ciangin ah Topa na lungkim mahmah hi mawk ahi ve. Kumpi khat ahihna tawh Topa zi le ta nih le thum hong guan teh, zi pen nih le thum hong pia hi teh Topa. Kumpi za hong pia hi teh, kumpi tokhom hong tungsak hi teh, hih nong piaksa thuphate tawmvei bek Topa hong zeksak lai ve, ci thei lua hi. Ahi hang Kumpi David in tua bangin thu na ngen lo. Topa aw, nangma minthan nading hi zaw hi. Kei leltak bangmah hi keng, leivui a nong bawl hi, leivui a nong bawl pen si leng leivui suak ding hi. Ahi hang tua leivui suak hi leng Topa, tua leivui inah nangma minthanna gen thei nawn lo ding a, na thumanna zong pulak thei nawn lo ding a, ci-a Topa hong nungtasak lai-in a cih tak ciangin ah a neu 12, 13na sim leng, ka thum ka taunate lamna tawh hong heisak a, ka silh puanampi hong suahsakin lungdamna tawh hong tuam hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Tuni ute naute, i thungetnate zong khat veivei ei angsung ding bekbek i nget sangin ah Topa nangma minthan nading hi hen ci-in ah, Topa hih ka pilna, hih ka siamna, hih ka nuntakna, hih ka hauhna, hih ka inn ka lo nangma ading hi hen ci-in ah Topa ding ngen photphot leng Topa thupha in i khanggui dong ah hong kizom ding hi. Halleluiah. A tapa Solomon kumpi hong suah tak ciangin ah, Khang Tangthu nihna a lian 1 a neu 10na ah, kumpi hong suah tak ciangin Solomon in ah, Topa aw, kei tun kumpi hi ta ing a, hih na mite ka uk theihna dingin tu-in pilna le theihna hong pia in. Bang hang hiam cih leh hih zah ah a tam na mite kua in uk zo ding ahi hiam? A cih tak ciangin ah Pasian nakpi takin lungkim a, nang in ah hih thu na lungsim ah om a, nangmah in ah neihsate, hauhnate, pahtawinate ahih kei leh nangmah hong mudah na galte i lutang nong ngen kei a, ahi zong nangman kei ka mite na uk theihna ding, kei a dingin pilna le theihtel theihna nong nget manin ah tua pilna le theihtel theihna nang tunin kong pia hi ci. Halleluiah. Nong nget loh ahi hauhna, minthanna, pahtawinate zong kong piak thuah lai hi ci zen vaw. Halleluiah. Ute naute, Topa maipha zong ni hang. I thungetnate tawh Topa maipha zong ni hang. Topa aw, nangma minthan nading, nangma mite ading, na pawlpi adingin, Khazih ading, mission ading ci-in ah Topa mai i thungetnate kisungkhia ngiat ding hang. Topa lungkim photphot leh nang le kei Topa in thupha hong pia lah lo ding hi. Halleluiah. Tua ciang Solomon tungah Topa in tua bang gen a, Bang ci lai hiam cih leh pilna le theihna nang tungah kong pia hi. Nangma ma-a kumpite kuamah in a neih ngei loh, nangma khit ate kuamah in zong tua bang neih loh ding hauhnate, neihnate le pahtawinate zong nang tungah kong pia thuah ding hi a ci hi. Nangma ma-a kumpite zong tua bang hauhna le pahtawina ngah lo ding hi. Nangma khit cianga kumpite zong tua bang hauhna le pahtawina ngah lo ding ci mawk ahih ciang, tu laitaka ei gamah a hau mahmah i kumpipa Donald Trump, khasum a sang vet lo, kum khata dollar pek khat bek la a kicipa sangin zong Solomon kumpi pen hau zaw lai hi. Halleluiah. Tua pen Topa kiang pan hong pai ngei. Tua ciang ute naute za bet bang thungetna tawh Topa maipha zong leng, Topa nang le kei a pahtawi huai zaw in hong koih ding hi. I biak Pasian in hong telsiamsak ta hen. A thumna le a tawpna, Jabez in ah ama i gualzawhna. Jabez i gualzawhna thusim pen khatna bang hiam cih leh Pasian hih theihna hong muang ngiat e. Ama hih theihna kibawng khat lo, Pasian in sem thei hi, hih thei hi cih hong muang ngiat e. Hong muang a ciang man bang ci thungen ciang, Topa kei thupha hong pia inla ka gamgi hong kikeksak in. A khiatna pen Topa kei thupha hong pia lecin ka gamgi kikek lel hi. Nang thupha nong piakna le kei thupha ngah hing, ka gamgi nong kikeksakna le kei a pahtawi huai zaw hing cia Topa hih theihna hong muang e. Ama hih theihna le a piana kipan pen amah pen a kikantatsa, a min mahmah zong haksatna, lungkhamna, gimna thuak mipa khin zo. Ahi zong Topa hih theihna hong muang ngiat. Ute naute, Jabez banah Pasian hih theihna tunin muang ngiat ni. Kei bang Kawl la khat ka deih mahmah khat om a ve. လူအနေနဲ့ မဖြစ်နိုင် မတတ်နိုင်တဲ့ အရာတွေ ယေရှုဘုရားရဲ့ မျက်မှောက်မှာ ဝိညာဉ်တခုနဲ့ ဖြစ်တည်လုံးနေ မဖြစ်နိုင်တော့အရာ မရှိပြီ a ci maw. Ka la siam le siam loh bel tel pah nute maw. Kei bang Pasian min phat tawh kisai pen siam le siam loh tawh kisai lo hi. Talent le talent lo tawh kisai lo a ci lian e. Ka sangkah lai-in ka lawmpa kiangah, lawm aw, tu kal Pasian min phat nuam lo in guitar hong tumsak ve ka ci leh, hong en en in ah, na sa takpi ding hiam ci. Sa mah ning ka ci. Guitar tum kei ni la, khuang tum ni ci. A bang hang maw ka ci. Na lasak pen khuang tum leng zong tum hak lai hi ci. A bang hang guitar tum in la ka bat zawh zahzah hong zui lel leng hi lel lo maw ka ci. Hi lo, na aw limlim pen guitar key sung a om lo hi ci lai. Mihing hihna tawh ngaihsun leng lungkiat huai lua. Mite lakah zong Pasian min phat nuam huai lo. Ahi zong ken ka tel thu khat om a, hih Pasian min ka phatna pen ka siamna a lak hi lo ing a, ka lungtang tawh phat ka hih ciangin ah, kumpi David in ah gam sung nangawn ah Topa min na phat a, mi a za ding khat zong om lo, a tute mai na phat a, Topa in lamto ciang, Topa nangma min hong phat ning e ci ngiat ka hi ve. Halleluiah. Topa pen siam lo pipi a ka phat mah a daipih ngam ngiat a kingaihsun ka hi ve. I biak Pasian minthang ta hen. Tua hi ciangin ah, hih lai munah Topa hih theihna muang ngiat ding i nuntakna tawmkhat teci a tomno in hong pang lai leng. Lai Siangtho sang ka kahna ah haksat cih tak a haksatna nam gim tuak e. Tua lakah haksa ka sak penpen satpia neih lo hi. Satpia lo tawh kisil ding, Jesu khan a om hi lo ko a pen, pasalte khempeuh kisilna kitansin ah kigual diudeu e. Kawlte bang khat veivei muh nawh vong sa lua kisa bang bang pan hong en thei zel e maw. Inah tua lai a lawmte in kisil ding hong cih ciangah kei ka assignment bawl ding tam lua, no na kisil vo ci a, taktak pen ka satpiang zat ding om kei, kei no tawh kisil ngam kei a ci e. Ahi hang ka kam in tua dan pusuak lo. Lawmte kisil khit ciang pai inah, lawmte pai satpiang teng tomtom inah, tua teng pho kion tuate khong zang zel. Khat veivei yawng song satpiang khong suak maw. In khat vei haksa lua mahmah ka ci a, Topa mah khuk din, Topa kei ka neu tungah a gen thei hi ing a, nangman Jabez thupha na piak bang ka gamgi hong keksak leh ka gamgi kikek lel ding ci-in Topa mah khuk ka din ciang, hih Singapore Home Mission pan ah a gen thei mahmah Lai Siangtho sang pan mi 17, kum khat sung scholarship ngah hi hong cih tak ciang, Topa ka thungetna kei bek hong dawng loin ka lawmte zong nong dawnpih lungdam ing ci-in lungdam ka koh laitak, siate inah khat khat hong sim e, nambat khat tu tung a zawng penpen sang pan ah a gan haksa penpen, nambat khat tua hi ci hong sim, nambat khat kihel ding ka kisak leh kihel lo. Aw, ka siate in ka maizum lam hong thei a, maizum baih lam hong thei a, ngana khua na koih ding hi ci, ngana tung pha lo. 17 hong cin ciangah ka min pha lo ci a, siapa kiang pan, sia, kei hong mangngilh kha hi ve nu tawh, ka min mangngilh ni teh va ci e. Ka cih ciang siapa zong a mipi a kawng min de ci e, tam aw, telsiam pah lian, hih peuhmah lo hi, hih pen kei i thu hi lo hi, board committee thukhensatna i ciangin ah na kha second ci ziau e. Ai ciang kha second ci ciang kikhasia suak zawsop e maw. Ai ciangah kal khat khit ciang laiphi inah khitui naptui tawh laiphi ngekngek. Kei hih za haksa penpen, hong kithusim lo, hong kithupi muh lo, Topa ka thungetna hong dawng lo na hi tam maw cih teng tawh Thu ngen kawmkawm a lai ka phi le ka nung pana siapan tua siapa mah hong bengin ka tha bang ling lak ke. Den hun na man ciangah Singaporean te khat hong mu nuam inah, hih lai phi mengmeng la va pai in zumah ci. Singapore te meltheih nei na hiam hong ci. Sia, kei Singapore te meltheih ci kei ni. I siate staff, ka staff, i siate nangawn ka meltheih kuamah om lo pi ci e ken maw. In ta ciangah va pai, ka pai pai ciangah aman, tu kuma kipan sang na man hong keiman hong sponsor ngiat ding hi. Sang khak ciangin na ciah nop kei le ka inn ah hong om inla om khawm ni, sem khawm ni. In ka pawlpi ah asa khawng hong sepsak in, ecu khawng hong sepsak in. Ciang cinah tua le ken sia nang kei hong thei na hiam ka ci leh, hong thei keng, ahi zong tu zingsang thu ka nget ta leh, hih sangah mun khat khat ah na lungsim omna sang khat khat va pai inla a haksa penpen sang naupang khat thauh panin huh in cih pen ka lungsimah hong suak ai ciangah na sang va pai a, a haksa penpen kong nget ta leh nang pen leiba a hau penpen hi te hong ci. Khatvei leiba hauhna hong Topa hoihna hi. Tua ciangah ka leiba khempeuh hong lohsak banah kum 4 dong hi in, tuni dong hih New Life Ministry ah na ka sep theihna pen kum 13 na ka sep, amau tawh tuma kum 13 lai pek a Topan hong kizomsak hi mawk ai ve. Halleluiah. Tua pen Topan kei hih theih nai lo in kei gamgi hong keksak nai zaw hi. Tua i biak Pasian minthanna le pahtawina tang ta hen. Tua ciang Jabez in ah Topa hih theihna muang in, ama hih theihna, Topa hih theihna muang hi. Tua ciang Jabez in ah Topa ompihna lunggulh ngiat e. Ama i gualzawhna pen bangci hiam cih leh, kei hong ompih inla siatna khatpeuh in kei hong gimsak lohna dingin hong kem in ci ngiat e. Topa aw, nangman hong ompih lecin siatna khatpeuh in kei hong gimsak lo ding hi a ci ngiat ai ve. Tuni ute naute, hih America leitang tawh i kisap penpen a dang zong hi masa kei. I kisap masak penpen Topa ompihna hi phot e. Halleluiah. Lawmte in ah, ei bel sum le pai thupi kei ci-in ah, hi lo, sum le pai thupi lo hi lo, sum le pai thupi masa lo hi. Thupi mah hi. Pasian ompihna pen a thupi masa penpen hi a, a thupi lo hi lo in sum le pai pen a nihna lamah hong pai pan hi zaw hi. Tua ciang Topa in hong ompih nak le i mawtaw hawlnate ah, i paisuk i paitohnate ah, i kalsuannate, i nasepnate ah Topa in hong ompih nak nak le i dau a pai pen ding hi zaw hi. Tua ciang Moses in tua thu na tel lo mahmah ahih ciangah Paikhiatna a lian 33 a neu 15na ah Moses in Topa kiangah, Topa aw, nangman nong paipih kei ding leh hih lai panin kote hong paikhiasak kei in, ci mawk ai ve Moses in. Tel lua ahih ciang Topa hihna tel lua, hih lai mun pan Topa nangman nong tonpih kei leh kote hong paikhiasak ken ci. Tua ciang i nuntakna Topa ompihna kisam ahih ciang, Topa aw, nangman nong tonpih kei ding leh kei ka nasepna hong paisak dah mah in, nangman nong tonpih kei leh kal khat zong hong suansak ken ci-in ah Topa ompihna lunggulh peuhmah leh Topa pen a na lungkim khin hi lua ai ve. Halleluiah. Tua ciang Topa pen Moses tungah lungkim a, a neu 17na, Paikhiatna lian 33, 17, ka muhna ah nang in maipha na ngah zo a, nang tawh kong tonkhawm ding ci ngiat ai ve. I biak Pasian hong telsiamsak ta hen. Tua hi ciangin ah, i kisap penpen Topa tonpihna le Topa ompihna hi. Jabez in ah, Topa ompihna muang ngiat in ah, Topa tonpihna muang ngiat hi. Hih USA leitang kong pai ma tawm khat, ka nuntakna ah, Topa hoihna tampi tak ka muhte lakah khat bang hiam cih leh, mi tampi tak dong in ah ka kalsuan zia ding, i pai ngei lohna hi mawk ahih ciangah, i nau tual kaihna cih lah hi lo ahih ciangah, USA pai leng bangci nuntak ding, bangci om ding, hun bangci zat ding cih khong ka hih ciangah, ka dot tampi takin pai dah mah in, bang hang hiam cih leh pai lecin, pulpit zong ngah zo lo ding, sermon na ding zong ngah zo lo ding ci-in ah, tua i zin ah kicim lua, kicim in ah kiom hi thei in, i zin khempeuh lo kuan mang, ei bek kiom hi, pai lo hoih zaw hi thei leh hong ci e. Tua cin cih ciangah kei zong hi mah ei cin tua pen thei ka ciah Topa mai kisung khian ah, January 30 ni visa ngah in ah, visa ka ngah ni pan ah thu ngen toto in ah February 27 ni hong paikhia pan e. Mi in nang USA visa ngah pai pah kei si cia, kei zong pai nuam mah ing, Topa kiangah ken thu khat peuhpeuh za nai keng ci e. Deihtaka Topa aw, nangman nong tonpih kei leh hih USA leitang tungah maizumna ka thuak lel ding a leh visa ka ngah zenzen hang kei pai kei ning, hong paisak kei in ci a, Topa mai kisung gen. Thu ngen ah Portland ka tun ni dong ka schedule ding cih bang om nai vet lo e. Ahi hang Topa in lampi hong honsak in August kha 21 ni dong ka schedule tu ni dong hong dimsak. Halleluiah. Tua pen Topa ompihna hi zaw hi, kei hoihna hi zaw hi. Tua i biak Pasian minthanna le pahtawina tang ta hen. Ute naute, na nuntakna Topa ompihna na ngah naknak, na lunggulh naknak le na paipaina na daupai dingin Topa in hong tonpih ngiat ding hi. Halleluiah. I biak Pasian minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Ina ka tawpna dingah ci ni ei, i Israel-te sehnel gam sung hong pai ciangin ah Marah tui khat hong tuak in ah, tua a dawn uh ciang dawn thei lo. Tua tui min pen Marah kici. Tua Marah pen a kha cihna hi ve, tui kha cihna. Ahi hang Mosi kiko in ah, Topa kiang kiko ciang, Topa in, Mosi aw, singhiang khat la inla, tua tui a diahsuk lecin tua tui khum ding a na mite in dawn thei ding a cih bangin ah, singhiang khat la lel in ah, tui sungah hong diahsuk tak ciangin ah, tua tui pen khum cih taka hong khum in ah, tua tui pen amau Israel-te in hong dawn thei hi ci mawk ahi ve. Tua tui hong dawn in ah, nuntakna hong ngah ngiat hi ci. Ute naute, i nuntakna pen Jabez bangin i nuntakna kha kha mah dia beisa un ah. Siang gen mai leng, zukham khan pa zong hi kha mah ni teh. Mi gina lo pa zong hi kha mah ni teh. Mite, mihai pa, lai thei lo pa, tan sawm ong lo pa zong hi kha mah ding hang. Ahi hangin ah i nuntakna tua tui kha tungah kidiah ahi Jesu singlamteh, i Topa Jesu nong diah naknak a, Jesu tawh na ton naknak a le na nuntakna pen tua kipan hong khum ngiat ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Kei pen tua pen ka thangah penpen hi. Tui mawkmawk lenggah, tui a suaksak lenggah, zu a suaksak Jesu hi. A mawkmawk nang le kei nuntakna pen a khum mahmah nuntakna, a masa lenggah zu sang a nunung lenggah zu a khum zawk mah bang, a masa na nuntakna sang a nihna a nunung na nuntakna hong khumsak zaw i biak Pasian hi. Halleluiah. Tua ciang tua i biak Pasian kiangah nong zot ding a thupi penpen hi. Rachel in ah Jacob tawh tapa hong nei in ah, Rachel in ah tapa hong neih tak ciangin ah, ama i tapa pen dena i gen Joseph le a khat hi in ah, a tapa nihna hong suah tak ciang hong hinghing in ah, naupai gim lua mahmah ih ciang hong hinghing, hong suak zo lo ci ahi ve. Hong suak zo lo, a nau zong suak khia, amah zong laitak ding a om laitakin a tapa min ding pen Benoni ci a phuak hi mawk ahi ve. Tua laitak a kianga om Jacob in a muh ciang, ei, hih peuhmah hi kei ei, bang hangin ci a Benoni a khiatna pen son of pain maw, gimna, natna a thuak mipa natna i tapa Jabez tawh a min khiatna kibang. Hi mawk a cia ka tapa pen ken natna a thuakthuak ding phal keng, gimna a thuak ding phal keng ci-in a min hong laih in ah, bang tawh hong laih hiam cih leh Benjamin, son of my right hand. Ka taklam a ka tawi ka tapa ci-in ah a min hong laih ciang Benjamin nuntakna hong khum ngiat hi. Tuni-in i nuntakna ah ken a tawpna penpen ah hong thum nuam ing. Pasian hong itna, hong hehpihna lian a, Pasian hong it a taklam khut nang le kei a ding hong kipaihpelhsak a, tuni-in hong itna tawh hong len a, tuni ama kiang na zot a leh a beisa a kha na nuntakna khempeuh, a beisa na supna na baina khempeuh, a beisa na guallelhna khempeuh Topan hong khumsak ding a, Topan a pahtawi huai zaw mi, mite sangin, hih gam mite sang a pahtawi huai zaw in nang hong bawl tawntung ding hi ci-in ah ken hih tawh a tom in teci hong pang leh thang pia nuam, i biak Pasian mimal kim thupha hong pia ta hen. Lungdam lua ing ei, Topan thupha hong pia ta hen aw.